Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv Lis Yaj Yaj los yog Hmoob Kaus Loos Channel kuj rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab na yom. Hnub no kuv tuaj ces kuv yuav tuaj tham txog ib tug ntxhais uas mus yuav txiv Suav na, es rau tag lub neej txoj sia lawm no na yom. Qhov no tsuas yog hais tias pom lawv tso cov duab li no xwb, ces kuv yuav tso cov duab thiab tso tus txiv Suav uas dig ib sab qhov muag ntawm no na yom. Qhov uas hauv paus tuaj ces txhais tau hais tias tus ntxhais uas nws mus yuav tus txiv Suav ntawm no thaum xub pib ces ib tug los rau sab Suav teb los, ib tug poj niam los rau sab Suav teb los yog tias ib tug nais nab na, nws los sab Suav teb los ces nws los hais rau tus ntxhais ntawm no hais tias nws coj tus tub hluas zoo nraug ntawd los yuav, los yuav nws es seb nws puas kam. Ces tus ntxhais ntawd kuj saib tus tub hluas ntawd kuj yog ib tug tub hluas zoo nraug thiab. Ces nws kuj sib tham, nkawd sib tham mus sib tham los ces nws kuj hais tias nws nyiam thiab, ces nws thiaj li yuav tus tub hluas ntawd. Tab sis thaum yuav tau tus tub hluas ntawd ces thaum ua ntaub ntawv tiav tag mus txog tom tshav nyob hoom ces ua cas thaum tuaj tos ho tsis yog tus tub hluas ntawd tuaj tos, ho yog tus thaub laus dig muag ntawm no tuaj tos nws xwb. Ces nws tsis kam yuav ces nws thiaj li ua heev heev rau lawv, tab sis lawv kuj tos nws tuaj mus txog lawm ces zoo thiab phem los lawv yeej yuav nws no na yom. Es kuv xav los hais rau peb cov ntxhais hais tias tam sim no na, kuv pom hauv Facebook los yog tias hauv TikTok mas coob tshaj plaws li na, los yog tias ntau tshaj plaws li na yom, uas lawv tso hais tias leej twg xav mus yuav txiv Suav los yog leej twg xoom cai mus yuav txiv Suav. Yog hais tias nej leej twg xoom cai los yog hais tias xav mus yuav txiv Suav no ces tiv toj ham kuv tau na, los yog tias tiv toj rau kuv tus npawb los yog rau kuv tus Facebook hu li no, es kuv yuav muab tus tub hluas no los yog kuv yuav muab cov tub hluas ntawm no rau koj thiab coj tuaj ntsib koj kiag, seb koj ho puas nyiam los yog neb puas sib nyiam li cas. Yog neb sib tham es neb sib nyiam lawm no ces neb sib yuav ces ntaub ntawv ub no kuv mam li yog tus khiav, es mus yuav txiv Suav thiaj li tsis txom nyem, mus yuav txiv Suav thiaj li tau nyiaj tau txiaj, thiaj li tsis khwv, thiaj li tsis tau mus ua liaj ua teb na yom. Kuv pom ntau tshaj plaws li na, thiab kuv pom twb tsis yog cov txiv neej tso na, xoj lais yog cov poj niam tso xwb na yom, feem ntau ces yog cov poj niam yog cov tso na. Muab lawv cov duab coj los tso rau saum TikTok los yog tias rau saum Facebook hais tias yog leej twg nyiam tus tub hluas no, tus tub hluas no yog ib tug tub hluas Suav muaj hauj lwm khov kho, muaj hnub nyoog yog 20 tawm xyoo los yog 30 tawm xyoo los yog 40 xyoo, es lawv yeej muaj laj muaj kam khov kho tab sis lawv tsis tau muaj poj niam, es lawv xav nrhiav ib tug niam tsev los yog lawv xav nrhiav ib tug poj niam nyob rau sab teb chaws Nplog ntawm koj seb puas muaj leej twg nyiam. Yog hais tias leej twg nyiam no ces tiv toj tau na, thiab sau ntawv rau kuv tau na. Kuv tsis pom cov uas lawv coj los nrhiav txiv nyob rau sab teb chaws Nplog no li os. Kuv pom Suav ces kuv pom coob tshaj plaws los yog tias 100 tus no ces kuv tsis pom poj niam ib tug li os, hais tias los nrhiav txiv nyob rau sab teb chaws Nplog no na yom. Ho ua cas Suav cov txiv Suav yuav los nrhiav txiv heev ua luaj nyob rau sab teb chaws Nplog ntawm no na? Es nej sim xav seb yog ua li cas lawm na. Es luag tej lub teb chaws tsis muaj ntxhais li los? Tsis muaj ntxhais tsis muaj poj niam li los? Es ua cas thiaj li los nrhiav teb chaws no nkaus nkaus xwb? Es yog tias los nrhiav teb chaws no nkaus nkaus xwb na, es ua cas cov poj niam na, es ho tsis los nrhiav rau teb chaws no thiab? Es nej xav kom zoo zoo nej mam li mus yuav txiv Suav, nej thiaj li tsis xiam nej lub neej los yog nej lub a na qhov tom ntej na. Ua neej nyob, kuv tsis paub hais tias thaum tam sim no nej cov ntxhais kawm ntaub kawm ntawv na yom, cov xib fwb lawv los qhia ua ntu zus, thiab cov uas lawv raug dag los lawm lawv kuj los qhia nej thiab na yom. Es ua zoo saib ua zoo xyuas na. Thaum ub peb tseem kawm ntawv kuj muaj ib pab neeg kuj los qhia txog txoj kev ntawm no thiab. Thaum lawv los yuav yus ces lawv muab ib tug tub hluas hluas los yuav yus, los yuav yus los ua lub npe ntawm yus niam yus txiv, los yuav yus los ua ntaub ntawv rau yus. Tiam sis lawv coj yus mus dhau rau sab Suav ces lawv coj yus mus yuav tus laus. Coj mus yuav tus laus ces yog coj mus yug tau ib tug me nyuam ces lawv muab muag toj rau cov neeg toj. Lawv muag toj rau cov neeg toj ces coj mus yuav tus uas xiam xiam hoob qhab uas tsis muaj leej twg kam yuav nws lawm xwb na, es lawv coj mus yuav tus no lawm xwb na. Es nej xav hais tias poj niam teb chaws Suav tsis muaj li los yog ua cas na yom? Es ua cas lawv thiaj li los nrhiav teb chaws Nplog no nkaus nkaus xwb? Qhov na peb haiv Hmoob na, ntshaw tub tshaj plaws tsis ntshaw ntxhais li. Ntxhais ces tsuas yog hais tias mus saum luag nkaus nkaus xwb tsis ntshaw li na yom. Cov laus thaum ub os. Es yog leej twg yug tsis tau tub ces twb tsis yuav, tseem yuav niam yau na. Es peb Hmoob Nplog na, los yog tias peb cov haiv Hmoob na, cov ntxhais tseem coob tshaj cov tub thiab na. Es qhov na Suav na, Suav nyiam ntxhais tshaj plaws li thiab na. Yog leej twg tau tus ntxhais ces zoo siab tshaj plaws li na. Es ua cas lawv ho tsis muaj ntxhais li? Es ua zoo saib ua zoo xyuas na, cov lawv mus tau lub neej zoo vim lawv txoj hmoo thiab os. Ua neeg nyob txoj hmoo nws tsis zoo ib yam ib yam kuv hais na yom. Es ua zoo saib ua zoo xyuas thiab. Thaum koj tseem nyob rau Nplog teb ces lawv hais tias lawv hlub koj, lawv pab koj dab tsi los tau, tab sis thaum koj dhau plaws mus rau sab Suav teb lawm ces koj tsis muaj ib tug txheeb tug ze na, ces koj yuav tau quaj ntsuag. Nej twb hnov ib tug poj niam nyob rau hauv TikTok los yog hais tias nyob rau saum huab saum cua los hais, hais tias txhob mus ua neej deb deb, tsam luag tsis hlub koj ces koj tuaj tsis txog koj niam koj txiv. Tab sis tam sim no peb cov ntxhais xaiv mus ua lub neej deb deb lawm xwb. Vim dab tsi? Vim nyiaj vim txiaj lawm xwb os. Qhov twg yog tias tau nyiaj ces mus nyob qhov ntawd xwb, qhov twg yog tsis khwv ces mus nyob qhov ntawd xwb na yom. Vim peb ntshai lub neej khwv ib yam lawv hu nkauj. Tab sis yuav xyuam xim nawb, ib tsoom noob noob sawv daws los yog ib tsoom viv ncaus sawv daws. Hu ua tus Suav no ces xyuam xim tshaj plaws mam li yuav na. Vim hais tias haiv neeg Suav yeej ib txwm tsis zoo rau peb haiv Hmoob. Tab sis yuav muab hais los lawv kuj hais tias Suav los Suav yeej ntshai peb Hmoob thiab. Hmoob los Hmoob ntshai Suav thiab na, tab sis feem ntau tej zaum Hmoob yuav ntshai Suav dua, vim ib lawv ntaus neeg lawv ntaus tsis txuag siav, lawv ntaus kom koj pees piab los yog tias lawv ntaus kom koj mob laug kiag. Ho peb Hmoob ces tshwj tsis yog tus neeg quav yeeb quav tshuaj los yog quav yas mab xwb, es thiaj li ntaus koj kom koj pees piab los yog ntaus kom koj mob laug kiag. Ho yog hais tias koj tus txiv es nws yeej ua lub neej nyob pom kaj tib li txhua leej txhua tus thiab, es koj twv qws es koj mag qws no ces koj yeej tsis mob laug tau li os, peb Hmoob na. Ho cov yuav niam hlob niam yau, nej saib cov uas yuav niam hlob niam yau xwb mas, txheej thaum ub yuav niam hlob niam yau mas muab tus niam hlob ntaus ntaus kawg nkaus li, tus niam hlob twb tsis pees piab ne. Ho Suav na, Suav ntaus poj niam, Suav ntaus ua nws poj niam sawv tsis taus li, es pees piab mob laug tag li. Nej twb pom cov khim uas Suav ntaus ntaus neeg lawm na yom. Es ua zoo saib mam li yuav na. Cov noob tam sim no kuv ntseeg lawm hais tias nej niam nej txiv lawv kuj cia cia siab rau nej hais tias, o, lawv mus yuav Suav lawv tau nyiaj ntau ntau los yog lawv mus yuav Suav es lawv lub neej twb sawv hlo lawm es Yog koj tsis nyiam hluas nraug Hmoob Nplog thiab koj tsis nyiam, koj tsis tham Hmoob Amelikas ces koj mus yuav Suav mas. Kuv ntseeg tias ib co niam cov txiv lawv yeej txhawb nqa nej rau lub hom phiaj no. Tab sis ua zoo saib na mam li yuav na. Ua zoo saib thaum lawv los txog ntawm yus ces lawv tias kuv muaj npaum ub npaum no, kuv ua vaj ua tsev loj npaum no npaum no, tab sis tsam koj mus txog luag ho tsis zoo li qhov koj xav. Es zoo ib yam luag hu nkauj tias pom nquab ya xwb tsis pom nquab ze no na yom. Thiab cov uas poj niam uas los tso tso hais tias, yog hais tias nej leej twg txaus siab mus yuav txiv Suav los yog hais tias nyiam txiv Suav thiab ces sau ntawv tiv tauj kuv tau na. Nej puas paub hais tias cov ntawd lawv tau nyiaj ntau ntau kawg nkaus ntawm nej lub nqi taub hau thiab. Es ua zoo xav mam li yuav na, ua zoo saib ua zoo xyuas mam li yuav na. Yog koj cov txheeb cov ze no ces lawv pom tau hais tias tus neeg tod zoo lawv thiaj li hais koj hais tias koj tham seb koj puas yuav. Tab sis yog hais tias lwm tus neeg sab nraud los qhuab xab nas rau koj xwb ces txhais tau hais tias lawv los thov koj lub nqi taub hau noj ib qho thiab xwb. Es qhov khi ntawm no kuv tsuas hais los caum li no xwb es kuv kuj yuav los toj txuas ntxiv rau qhov uas, qhov nej cov, qhov uas nej muab cov duab ntawm no tso tso li no na yom. Kuv tsis nkag siab hais tias nej to taub nej nkag siab mus li cas na. Tab sis nej pheej sau hais tias niam ib niam ob niam peb los yog hais tias ib tug txiv yuav peb tug poj niam na. Kuv xav hais tias ntshe cov raug dag yog nej los ho cov uas tsis raug dag ntshe yog lawv na yom. Thaum kuv pom daim kiv uas nkawd ua hauv TikTok xwb kuv kuj poob siab thiab mas kuv kuj xav hais tias ua cas ne, ua cas nws twb muaj ob tug poj niam lawm na, es cas nws tus poj niam los yog tias nws tus niam yau na yom. Es tus ntawm no twb yog nws tus niam yau tus phooj ywg zoo tshaj plaws uas nkawd hu nkauj ua ke, nkawd ua ua ke thiab na, tab sis ua cas nws ho los nrog ua si thiab ne? Puas yog hais tias nkawd yuav cia nws yuav tus poj niam ntawm no los ua niam peb? Kuv kuj xav li no thiab mas. Tab sis luag hais tias lawv xab dees, lawv ua movie xwb, nws tsis yog qhov tseeb. Luag hais tias movie ces nws yog movie xwb, nws tsis yog lub neej tseeb tiag na. Es lawv tsuas yog hais tias mus thaij nkauj es lawv tsaj nkauj es lawv tsuas muab thaij tso rau hauv Facebook, rau hauv TikTok. Es ua rau peb Hmoob txhua leej txhua tus mas nim poob siab tag los yog hais tias nim xav tag mus rau txoj kev phem phem na. Hais tias, ua es yuav yuav peb tug poj niam los ua ke na. Yuav peb tug poj niam los ua ke ntag es twb yog phooj ywg zoo zoo thiab es ua cas ho yuav los ua niam yau na. Es txiv neej tseem tag lawm los cas yuav tus no na. Kuv tsis paub hais tias nej xav li cas os, lawv tab tom ua kom lawv txoj nkauj nrov nrov tas zog ib yam tus niam laus nej muab hais tias niam peb ntawd hais na yom. Thov kom kuv txoj nkauj nto ib phav view na, nws hais li ntawd, nto ib lab view tsis yog ib phav view. Luag tsuas mus ua movie xwb los yus yog cov niag neeg nyob tom tsev saib tsis muab qab hau kiv mus kiv los, pom kiag xwb mas yus tseem sim poob siab nthav hais tias, ua, tsis yog yuav los ua niam yau los, tsis yog yuav los ua niam peb los, luag muaj luag hauj lwm ua. Yus mas lub paj hlwb ces xav ntsoov hais tias ntshe luag ces ntshe nrhiav raws niam yau xwb. Tab sis qhov tseeb luag mus luag hauj lwm, luag khwv luag nyiaj, luag siv luag nyiaj. Yus ces tau tau zoo nyob yus khoom khoom, mas yus nim khoom khoom mus sau ntawv, khoom khoom mus ua video, khoom khoom mus muab lawv tej duab coj los txiav ua niam ib niam ob niam peb. Txiav kom lawv nrov, ho txiav kom yus tus YouTube los yog txiav kom yus tus Facebook view nce. Kuv kuj xav luag thiab thaum kuv pom nej cov duab nej muab txiav ua niam ib niam ob niam peb na. Kuv xav luag hais tias, o, peb ua neeg nyob mas thiaj li tsis muaj hauj lwm ua tiag tiag li hos. Pom tsis tau ib qho li lauj, xyov tseeb tsis tseeb los cia li muab los ua qhov tseeb li lawm na yom. Saib qhov tseeb tsis tseeb los cia li coj los hais li lawm na. Cia li coj los sau ntawv hais mam li npau los rau li lawm na yom. Tab sis qhov tseeb ces, qhov tseeb tiag tiag ces yog ib yam kuv hais na, nkawd mus thaij nkauj ua ke xwb os, nkawd muaj ib txoj nkauj ua ke es nkawd mus thaij nkauj ua ke xwb. Ces thaum lawv mus thaij nkauj ua ke lawm, ces lawv twb yog phooj yog ywg ces lawv kuj thaij duab ua ke los yog thaij video ua ke na. Tsis muaj ib tug hais tias, o, peb tuaj sib ntsib, peb tuaj thaij nkauj lawm ces peb txhob sib tham, peb txhob thaij ib daim video tshwm tawm hauv Facebook los yog hauv TikTok los yog rau saum huab saum cua li, tsam lawv pom lawm no na yom. Twb tsis yog hais tias cov phooj ywg los yog cov niam tsev tuaj mus sib ntsib xwb na, tus mus koob kiag los yog hais tias yus yog ib tug nav hoob mus na, los yog hais tias yus yog ib tug uas nws tau tuaj thaij nkauj rau yus na, es nws yog tus mus koob uas nrov nrov lawm na, yus twb xav muaj ib daim khiv nrog nws thiab na. Es yus twb hais rau nws tias, o, los thaij duab, los nrog kuv thaij duab os, thiab los wb ua ib qho khiv ua ke os. Es yus yog cov neeg nyob tom tsev ces yus tsis paub qab hau dab tsi li. Kiv kiv pom ces cia tias, ua, yuav ho, yuav peb tug no los ua poj niam lawm ho. Kiv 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 pom ces cia li tias sau ntawv tias niam ib niam ob niam peb. Sau ntawv kom lwm tus nkag siab yuam kev los yog tias sau ntawv kom lwm tus to taub ib yam yus to taub hais tias nws yuav tus poj niam ntawd los ua niam peb lawm. Yog thaum lawv khi tes los yog hais tias thaum lawv qhia qhov tseeb hais tias, peb yeej yuav los ua niam peb lawm na, los yog hais tias nej yeej pom kiag lawv tuaj mus noj tshoob noj kos hauv lawv lub vaj lub tsev lawm mas, ntshe nej tsis sau los ntshe yeej yuav muaj neeg, lawv yeej yuav qhia nej hos nej tsis kom lawv qhia nej los lawv yeej yuav qhia nej. Nej tsis kom lawv thaij khiv rau nej saib los lawv yeej yuav thaij khiv rau nej saib li os. Tab sis ntawm no yog lawv yog phooj ywg thiab lawv tus txiv ho mus muaj ib txoj nkauj nrog lawv, nkawd ho hu ib txoj nkauj ua ke no ces thiaj tuaj mus thaij nkauj ua ke xwb. Thiaj li muaj cov khiv video uas nkawd ob leeg teeb teeb ua si los yog hais tias nkawd ob leeg ua ua las voos los yog peb leeg niam tsev los yog tias tus hluas nkauj uas nej hais tias yog niam thib peb ntawd no na. Raws li kuv paub thiab raws li kuv hnov los mas nws twb muaj txiv lawm na. Nws muaj ib tug txiv nyob rau sab tim ub thiab os. Tab sis qhov no yog qhov kuv pom thiab kuv paub los xwb, xyov tseeb los tsis tseeb thiab na. Tab sis kuv yeej hnov nws hais na, nws hais tias nws tus txiv nyob rau sab tim ub na. Nws yeej muaj txiv lawm thiab os, tsis yog nws tseem yog hluas nkauj na, nws yeej muaj txiv lawm os. Nws twb los qhia hais tias xyov nws puas hu nkauj lawm, vim tias nws tus txiv tsis pub nws hu nkauj lawm no na yom, thiab hu nkauj los nqis peev ntau ntau twb tsis tau nyiaj li no na, nws twb hais li ntawd na. Es tus ntawm no tsis yog nws tus txiv os, tus ntawm no yog nws ib tug phooj ywg tus txiv es tuaj hu nkauj ua ke xwb, tuaj thaij nkauj ua ke xwb na yom. Es peb cov niag neeg khoom khoom es pom tsis tau luag ua dab tsi yuam kev cia coj los tso rau saum huab saum cua los yog tso rau Facebook hais tias, ub, sib yuav pob niam peb niam ib niam ob no ni. Ces txhob nkag siab yuam kev mus deb deb thiab. Luag yeej muaj luag txiv zoo zoo thiab, luag yeej muaj luag poj luag sev, ob tug poj se diam lawm. Xyov luag kav puas txhua ib yam cov laus hais na yom. Xyov luag kav puas txhua thiab na yom. Es luag yeej muaj luag txiv, luag yeej muaj luag poj luag sev lawm es txhob muab hais li ntawd thiab na yom. Nej hais li ntawd ces lawv tsis chim rau nej os, lawv yeej tsis chim rau nej. Lawv yeej paub tias nej khoom khoom, nej nyob hauv vaj hauv tsev xwb, nej thiaj li muab lawv cov duab coj los txiav sau li no tab sis lawv zoo siab qhov nej pab txhawb nqa lawv xwb na yom. Tab sis kuv kuj xav xav luag ces kuv kuj xav muab coj los ua ib qho khiv tas los me me ntawm no rau nej tau paub los yog tau pom hais tias lawv tsuas thaij nkauj ua ke xwb, tsis yog lawv sib yuav, tsis yog tus txiv neej ntawm no yuav peb tug poj niam no na yom. Nws zoo li ntawd xwb na yom. Es yog li ntawd daim clip video ntawm no kuv tsuas ua los xaus li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video tshiab thiab na yom. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus tseem los koom kuv thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Es hais qhov twg tas luv los kuj luag nrog kuv ua ke thiab, ho qhov twg yog tsis yog los kuj txhob xav li cas rau kuv thiab na yom. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua na.